Dai ni gaw shaning 10 shaning a pram man ladaw 23 rai nga ai. Dai ni hti yang ai Karai Kasang mungga ni hku nna, anhte hpe e hpa lam ni hpe sharin shaga ya nna, anhte wenyi hkumhkrang a matu gara hku n-gun jaw ya nga ai kun? Anhte myit sawn sumru yu nga ga. Chyum mungga daw langai hta e, anhte hpe sharin ya ai lam gaw, anhte shinggyim masha pawnu nyam marai gaw, nhpring tsup ai, Karai Kasang lam woi madun ai lam hpe chye na lu na matu, shi a myit ra ai lam hpe chye na hkan sa na matu hte, kaja ai lam hta dawdan lu na matu, anhte hpe sharin ya nga ai. Bai nna, Chyum mungga daw lahkawng hta gaw, anhte a makam masham gaw, anhte kaga masha ni hpe gara hku hkap la, kanawn mazum ai ngu ai lam hpe galai shai shangun ya nga ai. Kasa Pawlu tsun ai Onesimus ngu ai masha yawng hpe Hkristu hta kahpu kanau zawn hkap la, tsawra kanawn mazum ra ai lam hpe shadum ya ai. Kaga masha ni hpe mung, Karai Kasang hta dinghku masha langai mi hku nna hkap la nhtawm, tsawra myit madun ra ai, mara dat ya ra ai lam hpe dum ya nga ai. Bai nna, kabu gara ai shiga hta, Madu Yesu Hkristu shi hpang hkan ai ni hkrum ang ai mayak manghkang lam ni hpe atsawm sha chye na na matu, nta galaw ai wa gaw, n galaw shi yang hkrat ang ai ja gumhpraw arung arai ni hpe shawng hkyen lajang ra ai zawn, anhte mung Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai shaloi, hkrum katup wa na yak hkak jam jau lam ni, ap nawng daw jau sak jaw ra ai lam ni hpe, hkyen lajang da ra ai lam ni hpe madi madun ya nga ai. Shawng nnan e, mabyin masa lam langai mi hpe ga shadawn hku nna anhte myit sawn sumru yu nga ga. Dai ni anhte yawng jai lang nga ai, anhte jai lang nga ai hka hpe e, jasan jaseng ya ai hka san jak yitan tsat hpe e, anhte ga shadawn hku nna myit sawn sumru yu ga. Dai hka san jak hta gaw, lebe masum, numdaw masum rawng nga ai. Shawng nnan e, n ra sharawng ai, n san n seng ai hka ni lawm ai. Bai nna, n san n seng ai hka hpe e, jasan jaseng jep kau ya ai jak hpaji lawm nga ai. Bai nna, masum daw hta gaw, hka san byin pru wa ai lam rai nga ai. Ndai ga shadawn hte maren, dai ni na anhte a Hkristan prat mung maren sha rai nga ai. Shawng nnan, Dafit ngu ai n san n seng ai hka gaw, anhte a shani shagu na sak hkrung ai prat rai nga ai. Anhte a gawng kya ai lam ni hte mara galaw ai myit jasat hpe madun ya ai lam rai nga ai. Hpawng Frida ngu ai dai gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Wudang hta jen da hkrum ai Madu gaw, anhte a n san n seng ai, gawng kya ai, mara galaw ai lam ni hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw jasan jaseng kau ya ai lam rai nga ai. Bai nna, daw masum, The Frederick ngu ai san seng ai hka gaw, Hkristu a sape langai mi hku nna, anhte a prat hta chyoi pra ai hte sasana magam bungli hpe myit mada let sak hkrung hkawm sa ai lam hpe, prat de du wa ai lam hpe e madun ya nga ai. N san n seng ai hka hpe Frida hte jen kau ai shaloi, san seng ai hka byin tai wa ai zawn, dai ni anhte a Hkristan prat mung dai hte maren rai nga ai. Anhte a myit masin wenyi n san n seng ai hpe jasan jaseng kau na matu, Madu Yesu Hkristu hpe anhte a wenyi hpe jasan jaseng ya na matu, anhte ra nga ai kun? Dai ni na kabu gara shiga gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni yawng hpe ndai lam hpe shadum jahprang ya ai lam rai nga ai. Tinang kanu kawa, madu jan, kashu kasha, kahpu kanau ni hte tinang hkum hpe grau tsawra ai wa gaw, nye a sape n mai byin ai. Tinang wudang hpai nna, shi hpang n hkan nang ai wa gaw, shi a sape n lu tai ai, nga nna Madu Yesu Hkristu Luka laika daw kaba 14 kaji 26 kaw na 27 hta mu lu nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hpe yu dat yang, Yesu hte rau masha wunawng uwa kaba hkan nang ma ai, nga ai hpe mu lu nga ai. Dai masha wunawng uwa gaw Yesu hpang hkan na matu yaw shada lam ni n bung na re. Nkau mi gaw shamai shatsai ai hpe hkam la lu na matu rai na re. Nkau mi gaw kabu gara ai shiga hpe na la nna Madu Yesu Hkristu a hpang hkan na matu rai nga ai. Nkau mi gaw Madu Yesu Hkristu lajang ya ai mukdu sha ni hpe sha na matu hkan nang ai ni rai nga ma ai. Nkau mi gaw shanhte chye mayu ai myit hte myit lawm ai lam hpe shadik shatup na matu hkan nang ai ni rai na ma ai. Nkau mi gaw Madu Yesu kadai re ai, shi a yaw shada lam hpa re ai hpe san jep na matu hkan nang ai ni re ai lam hpe anhte chye lu ga ai. Masha wunawng uwa a yaw shada lam ni n bung ai rai tim, Madu gaw kadai ni hpe ra sharawng ai hpe asan sha tsun da nga ai. Nambat langai, prat hta, tinang a prat hta Madu hpe hkyak dik htum tawn da ai ni, tinang a wudang hpe e hpai mayu ai ni, Madu a matu yawng mayawng hpe tawn kau ap kau na matu jin jin rai nga ai ni, htum ndai lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw sape shagu hpe shi a hpang hkan nang ai lam a tengman ai lam hpe san jep shangun na ga shadawn lahkawng hpe tsun da nga ai. Ga shadawn langai, langji gap ai wa a ga shadawn, nang gade daram manu jahpu ra na hpe sawn yu na matu, Yesu hpang hkan nang na matu myit rawt myit hku da sai kun? Lahkawng ngu na ga shadawn, majan gasat ai hkawhkam wa a ga shadawn, dai hta e e lawm ai myit ru myit tsang, hkrit hpa tsang hpa lam ni hpe sawn yu na matu, Yesu a hpang hkan ai, Yesu a hpang hkan na matu myit rawt myit hkut da sai kun? Ndai gaw Hkristu a hpang hkan nang ai Hkristan ni yawng chyam dinglik yu na matu rai nga ai. Bai nna, sasana magam hta Hkristu a matu sape ni hpe hkap la na matu shakut nga ai ni yawng hpe mung shadum ya ai lam rai nga ai. Ngai gaw manu jahpu hpe hti yu nna, hkrit tsang hpa lam ni hpe sawn yu sai kun? Yesu a hpang hkan ai ngu ai lachyum hpe chye na ai kun? Mauhpa lamik kumla ni hpang de sha hkan nang na matu re kun? Shing n rai, Yesu zawn asak hkrung ai lam hte hkawm sa na matu kun? Matsan mayan hkrum na hte madat mara ai, matsan mayan hkrum ai hte madat mara ai hte myit masin ni hpe e shajin da sai kun? Hkristan mying lu nna madung lit ni hpe n-gun hpai ai sha n-ga, anhte galaw ai lam yawng hta Madu hte shi a mungdan lam hpe grau nna ahkyak shatai galaw gun hpai na gaw ahkyak nga ai. Akyu hpyi ai ga ni hpe, ga ni hte shakawn kungdawn ai sha n-ga, Karai Kasang a hpung shingkang a matu tinang hkum hpe ap nawng ai hte yawng mayawng hpe daw jau ai hta, matsan mayan ni hpe karum shingtau ai lam hpe mung galaw ra nga ai. Anhte ni yawng hta gawng kya ai lam, anhte ni yawng hta gawng kya ai lam ni hte mungkan lam hpe ra sharawng ai, ra marin ai myit jasat ni rawng nga ga ai. Anhte gaw Yesu hpang teng sha hkan nang lu na matu kaja ai myit jasat rawng ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, ngang kang ai myit jasat n nga ai, n chye n chyang ai hpe lam madun ya lu ai masha n nga ai, myit daw myit hten shangun ai, mabyin masa lam amyu myu hte n hkru n kaja ai lam ni nga nga ai. Yesu a hpang teng sha hkan nang na matu yak hkak nga ai. Anhte a prat hpe Yesu kaw ap da na ahkyak nga ga ai. Anhte a matu wudang hta jen da hkrum sai Madu Yesu Hkristu hpe anhte a prat de shang wa na hkang jaw na ahkyak nga ai. Shi gaw anhte hpe jasan jaseng ya ai hka san jak hte bung nga ai. Anhte hpe san seng hkra jasan jaseng ya na re. Shi gaw anhte hpe kaja ai myit jasat hpe n-gun jaw ya na re. Shi gaw anhte hpe nden marai hte sadi dung na matu myit rawt ai lam ni hpe galu kaba shangun ya na re. Bai nna, anhte gaw kaja ai hka san, Hkristu a sape langai hku nna sak hkrung hkawm sa lu na re. San seng chyoi pra ai hte sak hkrung nna, masha yawng hpe Hkristu a tsawra myit de woi sa na matu, sasana magam hta shang lawm ai hte sak hkrung hkawm sa nga ga ngu n-gun jaw dat nngai.